Sa lewe ni matavuvale e sa vakarabailevutaki na cakacaka ni nona matanitu na Kalou. Keitou qai lesu tiko mai Kadavu, keitou qai kele tiko mai ni sa oti tiko na dua ena waqavuka na siga levu oqo. O yau, Vunivola Levu kei Talaqasi Joritani, o Mesa sa na qai muri tiko mai na macawa mai oqo. Na itukutuku ni draki eratou tukuna yani Nadi, Vakaraubuka kei na Vakarauwai, ena liwa tiko e dua na cagi kaukauwa kei na uca ena taubi tiko mai Kadavu. O ira mai Kadavu ra qai rogoca ya na fibre kece sa biu kece i vanua. Tekivu na veivakalotutaki na Vakaraubuka, qai tekivu na Vakaraubuka ya, cila vinaka sara tu ga na kalokalo. Au kaya vei ira na italatala, sa dua na vakaloloma levu vua na cagi. Dua na vanua oqo sa mai caca wiriwiri tiko kina, me kakua ni takoso i ke. Nanoa, caka na veivakalotutaki, caka na vuli. Mataka nikua, caka na veitabaki mai Kadavu. Sa oti sara ga na veitabaki, sa qai tekivu tataba mai na cagi kei na uca. Keitou lako mai oqo, sa qai caroba tu na uca mai Kadavu. Ia sa vakacilava na siga i ke na Kalou, me rawa ni da qaravi koya vakavinaka. Kila tiko ni control taka tiko ga na Kalou na draki kei na veika kece, wili tale ga kina na nomu veicavukalawa kece o iko, e control taka tiko na Kalou. Tukuna o koya vei Jeremaia, ni sega ni vu mai vua na tamata sa lako tu me lewa na nona ilakolako, se vu mai vua na tamata me lewa na nona sala. O iko na control taki ni nomu ikalawa, e lewa tiko na Kalou. Nomu yaco mai nikua, sega ni o yaco mai kea baleta ni o rogoca na lotu, e dua e vakayarayarataki iko mai. Ke sa vakayarayarataki iko mai vei koya, e dua na ka ena vosa kina vei iko na Kalou ena mataka nikua me baleta na nomu veimataka, na vula mai qo, kei na gauna taucoko ni nomu bula. Qo na yabaki ni favor. Baleta e 2025, au sa dau kaya vakawasoma, na lima na favor. Na veisekodi kece ena dau favor-taki iko tiko na Kalou. Ia na favor tiko ga na nona loma ni bai. Sega ni loma ni valenilotu, vale ni talatala, se qase levu, se loma ni bai cava o nanuma tiko iko, na loma ni bai ni Kalou, ya na nona vosa. Ko tukuna tiko na daunisame, e vinaka e dua na siga nomuni loma ni bai, e ca e dua na udolu siga na veitikina tani. Same 84, tikina e 10. Ena rua na lesoni leleka au na taura nikua. Matai, baleta na kena vakalesui na yalo. Dua na itukutuku bibi, good news, meu tukuna vei kemuni, ni sa voleka tiko na lesu mai nei Jisu. Sa voleka sara ga. Au e dua na dau ni veivakalotutaki. Yabaki 50 na noqu lako vata tiko kei Jisu. Dua na ka au dau vakatataro tu kina, na gauna cava ena qai kilai koya kece kina o vuravura. Baleta niu raica na toso ni veivakalotutaki, na dredre ni veivanua se tatasogosogo tu i vuravura. So na vanua era vakamatei kina na daukaulotu. Au taroga tiko. Io, Kalou ga qai cakacakataki koya. Ke na lako mai na technology ni talevoni na gauna oqoka, sa kilai koya kece kina o vuravura. Muslim se Hindu se dua na dauvakatevoro, ena scroll cake tu ga na nona talevoni, rau na sota vata e dua na message me kilai Jisu kina. Kena ibalebale, sa kilai Jisu kece o vuravura, sa vo ga oqo na siga ni nona lesu mai. Ia na taro e tarogi tiko, vei iko sa tiko rawa e loma, ke lesu mai nikua o Jisu. Are you ready to meet your maker? Se o se vakayaco lomamu tiko ga? Au kaya tiko mai Kadavu nikua, ke dua na vakacalaka levu o cakava, ni o calata na bula tawamudu. Baleta e sega ni dua tale na gauna mo na mai retest tale. Me vaka na fail ni Fiji Junior, se na veitarogi cava, rawa ni o retest tale. Ina loma ni bai ni siga ni veilewai, sa sega na lesu tale mai. A ka bibi kina na noda sa cakacakataki keda. Na vuravura sa na vakawelei keda. Meda donu tiko, meda wele tiko. Io, Jisu sa voleka tiko ni na lesu mai. A totolo sara tiko na mate. Na mate sa lako tu na gauna oqoka, sa sega ni cegu. Sa ratou bera ga na dau caka veibulu mai Lovonilase, mai Nasinu, na veivanua tale eso. Na levu ni mate sa lako tu, na mortuary sa oso. Na mate sa lako tiko yani. Dua na siga, iko tale ga o sa na lai davo i kea. O sega ni o kila, sega ni o veitutuvi. Io, batabata tu. Loma ni vica vata na siga ni bera ni o bulu. Ia na bula lekaleka oqo mo cakacakataka kina na nomu bula tawamudu. Noda tara valenilotu, noda soli ka, na veika kece qoka eda cakava tiko ni da waraka tiko na nona lesu mai vakarua na Luve ni Kalou. Tukuna o Paula, keu okata na qaravi Kalou me yaga kina vei au na bula oqo, au sa tamata vakaloloma sara ga o yau. Tamata vakaloloma na tamata e via qarava na Kalou me rawata kina na nona bula na vuravura oqo. Gauna ga o via gadreva kina e dua na promotion, lotu sara. Rawa ga na promotion, tuba sara. A tekiteki iko ga e dua na mate, sasaga mai. Wali ga na mate ya, tuba tale. Ia e sega ni o iko ya, na ka e cakava tiko na tevoro me donu kina na ka e tukuna o Jisu, na sign ni nona lesu mai, ena batabata na loloma ni tamata vakabauta. Vakalevutaka nomu masu, vakalevutaka na nomu lolo, vakalevutaka na nomu vakaio me dua na ka vou me yaco tiko kina na nomu bula. Vakasausau vua na Kalou ena mataka edaidai. Au taura mada ga vei keda e dua na lesoni me baleta na vakalesu yalo. Tukuna tiko na iVola Tabu me ra na kila vakacava kevaka e sega ni dua e tukuna vei ira. Me tukuni vakacava vei ira kevaka e sega ni dua e lako. Na commission, Great Commission, o koya mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Keitou tiko mai Kadavu. O sa lailai ga na gauna. Loma ni gaunisala. Vanua keitou tiko kina, lako yani na tamata ena nodra gadreva na Kalou. Au sa na siga bogi ni Vakaraubuka qo e guileca mo off taka noqu talevoni ena 10 na kaloko. Qai 1, 2 na kaloko na mataka lailai sa taqiri tu noqu talevoni. Au sa via bese ni tara. Baleta ni sa logaloga vinaka tiko na moce. Kaya vaqo vei au na Turaga, taura. Qori na opportunity mo vakabula kina na yalo qori. Sa duri mai qai vaisulu vakavinaka. Au sega ni rawa ni dau masu ke sega niu vakaisulu tu vakavinaka. Vaisulu vakavinaka, au sa qai taroga na cava. Sa qai keirau veimasulaki, vakalesui koya vua na Kalou. Au moce ya sa dua na ka na noqu vakacegu. Niu kila 2 na kaloko na mataka lailai, au sa rawa ni vakalesui e dua na yalo vei Jisu. Vica mada na yalo o vakalesuya tiko? Bau tu e yalomu e dua na yalo ni gagadre mo vaqara e dua na bula e yali. Ni raici au mai. Vuqa era lolo masu ena nodra vaqaqara, daru mai kune kina o kedaru. Ia vakacava ira na se yali tiko qo? Era na bulabulai vakacava kevaka e sega ni o lako? Ni o lako. Tukuna vaqo na vola i Maciu wase 10, na tikina e 7. Au na wilika na kena iVola Tabu vavalagi. And as you go, preach, saying, the kingdom of heaven is at hand. Sa yaco tiko oqo na nona matanitu na Kalou. Ni da lako ena loma ni vosa vaKiriki, na vosa e cavuti tiko oqo, the kingdom everywhere we go. A tiko kina na matanitu ni Kalou kei na ka e gadreva na Kalou. Vakalesu yalo. Au cici tu ga mai ni sa vakacici sara na laundry. Oti tiko na 2, au sa kerei vei iratou na laundry, ia sa dua yalo vinaka. Au savata totolo mada noqu isulu meu vakayagataka tale na 4 na kaloko. Au raica ni ratou a nono, 2 na aua, me ratou savata kina noqu isulu. Au kila ni dredre, ni dau saga me rawa. Baleta meu na vakayagataka na 4 na kaloko. Sa donu, au sa sauma sara ga. Na gauna au sa vakarorogo mai kina, ira kece na tiko i ke era cici mai. Talatala, kerea mada nomu naba ni talevoni. Au sa solia na noqu naba ni talevoni. Au na qai qiriti koya yani. Dua na ka au lako curuma tiko. Au kila ni sega wale ga Ni baleta noqu isulu momoi vakaitavi, au lako i kea ni so era gadrevi Jisu tiko. Tukuna vei ira ni sa voleka na matanitu vakalomalagi. Ena nona lesu mai vakarua o Jisu. Na sega ni rawa vakadua. Veitalia na experience ni qoli e tu vei iko, mo dua na dauqoli, dua na dausiwa. O na lako ga na vanua e tiko kina na ika. Sega ni rawa ni o na dadabe tu ga i vale, sa ra kaya na ika, koya sa tamata dausiwa sara ga, tou sa lako ga yani vua. Sega. If you want to catch fish, go where the fish are swimming. Look at me. Go where the fish are swimming. They are swimming. Sega, era tobotobo dredre, lako i kea. Me rawa ni o tukuna vei ira ni sa voleka na nona matanitu na Kalou. Dua na ka bibi ni da na biuta kece na vuravura oqo. Ia na ka o cakava tiko na vuravura oqo ka na qai vakatautaki kina na nomu rawata na bula tawamudu. Veika vivinaka e vakarautaka tu na Kalou, tukuna o koya, sa vuqa tu na tikina ena vale nei Tamaqu. Kevaka e sega, au lako lai vakarautaka dua na tikina me nomudou, lesu tale mai kauti kemudou, mo dou tiko ena vanua au tiko kina. Ya o Jisu. Koya sega ni vinakata mo lako i eli. Koya vinakata mo bula tawamudu. E gadrevi, the daily salvation requires daily evangelism. Tukuna vaqo ko Jisu ena Cakacaka 2:47, the Lord added to their number daily those who were being saved. E vakaikuritaka na Kalou na tamata vei ira na loma ni valenilotu, ira na tamata vakabulai ena veisiga. He added every new soul to the church daily. Au via taroga nomu valenilotu. E lako tiko kina na yalo vovou, se sa ra yalo makawa tu ga? Tukuna vaqo dua na evangelism, Reinhard Bonnke, church without evangelism is dead. You are dead already. Sega kina na veivakalotutaki. Veitalia na meke, veitalia na lade, veitalia meke na vakamuduo. Church without evangelism is dead. Mate tu. Baleta na heartbeat ni Kalou na yalo me lesu. Au na ka sara ga e bless-taka tu kina na noqu bula na Turaga, meu vakalesu yalo tu ga vua na Kalou. Veisiga. Au na teketaka na yalo meu vakalesuya tiko vei Jisu ena veisiga. Sa qai support ga vakavinaka na Kalou me rawa niu toso tiko ga ena kosipeli. Veitosoyaki tu na, veilakoyaki tu qoka. Au kaya tiko vei ira mai Kadavu, au na budget ni noqu toso ena loma ni dua na macawa, ke lailai, 5,000. E a sega ni kila na headquarter ya. Sega ni kila na All Nations. Sega ni kila tale ga e dua na wasewase se dua na tamata. E kila ga na Kalou, ia na budget ya e lako tiko mai niu vakalesuya tiko na yalo. Qo na cakacaka saulevu. Baleta e reki sara ga kina na Kalou ni lesu e dua na yalo. Ni o vakalesuya e dua na yalo, e reki o lomalagi. Ena cakava tale ga o lomalagi e dua na ka mo na reki kina. Moce, au lako moce na otela, vuka na waqavuka, waiwai, ena veimacawa ya. Lailai noqu tu ina valenivolavola. But sega ni dua na job tiko valenivolavola. Na cakacaka e tiko ga. Koya tukuna kina o koya the Great Commission, o koya mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Tiko kea na cakacaka. O, na cakacaka saulevu. Na vakalesu yalo ki vua na Kalou. Vakalesu yalo. Niu sa toso tu, e lako koya, e leqa mai. Solia dua na talatala qase, se talatala tauvimate. Solia vua e vica na drau. E lako tu ga mai na budget ni toso. Ia ni sa sega ni o vakalesu yalo, iko sa vinakata mo tamata dravudravua. O sa vinakata tale ga mo sa leqa tu ga ena veisiga. Baleta iko sega ni vakamarautaki lomalagi. E? Lelevu na italatala era struggle vei matalotu vaKarisito, baleta era sega ni vakalesu yalo. Lako mai dua na turaga mai Rewa, mai tukuna o koya vei au, talatala, au rogo, e dina beka na ka au rogoca, na cava o rogoca? Kemuni ni sa milionea? Au kaya au sega ni milionea, au bilionea. Waqa sara na matana. Au kaya au na solia vei iko na noqu naba ni account na baqe, au lai kerea vei iratou meu solia vei iko na noqu bank statement. O na raica kina ni zero balance. E tiko vata ga qo kei au, koya nona na siliva, nona na koula. Niu kalawa ga au saumi. Qo na cakacaka sau levu, na vakalesu yalo vua na Kalou. Tovolea mo lako, sega ni cakacaka wale ga ni talatala. Na nomu basika mai vuravura, baleta ni tiko vei iko na kaci. Kaya na Kalou vei Jeremaia, ni bera niu a buli au sa kilai iko, ni bera niu a kunekunetaki, au sa vakatabui iko mo parofita. Sa bera ni buli o Jeremaia, sa parofita rawa tu ena loma ni bai ni Kalou. Kakara na tabaki nikua na youth. Au sa tiko ena vica na macawa sa oti. Sa vosa vei au na Turaga. Iko sa sega ni cakava na ka au vosa kina vei Joeli. Sa duri. Na cava beka au sega ni cakava? Vica na udolu sa oti, na yabaki sa oti au kaya vei Joeli me vola ni na yaco na gauna na sovaraki na yaloqu i vuravura vei ira na tamata kece ga, era na tucake nomudou cauravou, nomudou goneyalewa. Sega ni o cakava. Sa qai iri na youth, youth tu ga. Ni tukuna o koya tucake na cauravou, na goneyalewa, ni o vulica na seven attitudes of spiritual life, standing for battle. Na ivalu ni toso ni lotu na gauna oqo sa tiko vei ira na youth. Qai tukuna ira na qase, era na dau tadrataka tu ga na tadra e so. E so ga na tadra. So ga na tadra ni kana sivia. Sinai ga na kete, dua tu nona tadra veilecayaki. Baleta ni qase. Tadrataka tu ga na tadra e so. Oti a dua nona tadra. Na tadra ga ni ka ga tukuni vei koya na tadra e wase tu vava, dua na memory bank, na memory dream. Kena karua, spiritual dream, fantasy dream. E ratou wasewase tu na memory dream, dua ga e tukuna vei iko, na koro sa levu sara ga na vatevoro. Tamata sa mate sara tu ga. Mai moce iko sa tadra ni sa colati mai na kemu kisi ni mate. Ya na memory dream. Ya na nodra cakacaka na qase, na vaqaseqasea. Ko ra sa vakataotaka tiko na ka e vinakata me cakava na Kalou. Sa ra tekivu me screen-taka tale na tamata. E sega ni dodonu qori, dodonu me vaqo, iko se bera ni nomu gauna qoka, mo lako mai, me kacivi iko. Sega! O Jeremaia se bera ni buli sa yaco tu na gauna ni Kalou. Jisu se qai yabaki 12, sa vunau vei ira na Farisi, vunivola. Au se qai yabaki 15, sa vakayagataki au na Kalou. Yabaki 50 na yabaki qo, na noqu kauta na kosipeli. Sega ni ka ni yabaki, e ka ga ni vosa ni Kalou. Tucake na youth, sa gauna sara ga mera na tucake. Na kacabote na revival, baleta ni da lako ena vosa ni Kalou. Ia vakacava iko sa tiko rawa i loma? Vakabulai iko mai na Kalou mo idewadewa ni ligana, ka dau laga tu dua na sere, meu liga ni Turaga dodo yani. Sa bau dodo rawa na liga qori? Se na ka e levu kina na stroke. A sega ni via dodo, meu liga ni Turaga, io, loki. Loki, veve, qai kabi. Lai mai vau sa gugu yarayara ga mai. Talatala masulaki au. Sega tale ni vinakata me masulaki. Tamata waste time vaya. Baleta ni o sega ni o vinakata mo bulabula vinaka, vakalesu yalo. Vakalesu yalo ki vua na Kalou. Vinakata na, sa fail tiko na lotu vaKarisito. 80% na dravudravua, baleta ga ni da fail na vaqara yalo. Tukuna tiko vei au vuniwai nikua, ni sa 80 na pasede na AIDS era lako tu yani qo kai valenibula i Suva. Na drugs sa qai kaukauwa ga, na cava e leqa kina? O keda ga da sega ni da vaqarai ira ko ra lai tara kina na drugs. Lako kina na icula. So qiri mai vei sa talatala masulaka na luvequ. A lako tu ga dua na veimurimuri, gone vinaka. Qai ratou culai koya. Sa tauvi koya tu na HIV. Ni sa mosi vei au na luvequ. Io. Baleta ga ni da sega ni via vaqara yalo. Na isoqosoqo lotu qo, ke ra wele kece na veisoqosoqo lotu, na isoqosoqo lotu qo na noda vision, me lala o eli, me sinai na bula tawamudu. Kena ibalebale ni o sa mai lewena na All Nations, iko me heartbeat ni nomu bula, na yalo me ra lesu vua na Kalou. Sega ni o ira ga na italatala qase, keda taucoko, me da vakalesu yalo ki vua na Kalou. Dua na iwalewale ni vakalesu yalo, to be a good friend. O na nomu cakacaka, me o friend vinaka vei ira kece era cakacaka vata kei iko. Ni o tiko na koronivuli, kemuni na vuli, kemuni na draiva, make friend vata kei ira. O ni sotavi ira se o ira o ni cakacaka vata kei iko. Be a good friend. Baleta dua tiko na iyaloyalo ni lesu ni yalo, ia ni ra raica na nomu bula. Kaya tiko o Paula, kemudou na neitou ivola ena vuku i Karisito. Me ra wilika vei iko na iyaloyalo kei Jisu. Ni sa friend vinaka, ira na la domona na Kalou o qarava tiko. So na lewe ni lotu sa ra dau vakacemuri yalo sara ga. So ra dau kaya, au talatala, na yali sara o sista ya va na isoqosoqo lotu, au rawa ni qai lai lotu yani. Dua tu na via mai Lautoka, yali sara o talatala qase, au qai lai lotu. Au kaya, vakacava ke o yali liu o iko? Gauna cava o qai lai lotu kina? Ya na mataqali sa lako tu na gauna qo, da vakalesu yalo. Cakava mada na ka au tukuna tiko yani qo, o na qai talanoa tale vei au na ka ena cakava na Kalou. Dina mada i Jerusalemi, ena qai kauti iko na Kalou Jutia, Samaria, o na yacova na iyalayala kei vuravura. Dou raica na katakata, e? O raica na iri ni cacaginagina tiko ga vei mataqali iri. Koya buli mai China, koya buli i Viti. E totoka, dodonu mo iri tiko. Baleta na cava? Baleta na katakata. Eli sa sega ni dua na iri e tiko i kea. Sa sega ni dua na air condition. Sa sega ni dua na fan me lili tiko. Sa tiko ga i kea na yameyame mo qalova tiko. Ni vakadutaitaki vata, 70 na degree na katakata e tiko mai lomalagi. 10,666. 10,666 degrees from hell. Qo ka vaka tou lako qo vei iratou na tabana ni draki, na katakata tiko qo na via yacova tiko yani na 29 or 30 degrees. Na katakata qo. Ia mai eli 10,666 degrees. Iko na lai bula i kea, o na bula kina, o na sega ni o na mate. Io sa na rarawa tu ga ka tawamudu. Cakacakataki iko rawa, biu na ka e dodonu me biu, caka na ka e dodonu me caka. Cata na ka e cata na Kalou, domona na ka e domona na Kalou. Me rawa ni o rawata kina na bula. Sega ni macala vei au de so dabe tiko nikua, se vakarorogo tiko mai nikua, sa iotioti ni nomu message qo. Au sega ni kila, baleta au sega ni vakatotolotaka nomu mate. Au sega tiko ni kila, baleta ya na ka e rogo duadua ga kina na Kalou ni vunia na ka. De sega beka ni dodonu mo tiko i ke. O yau a study-taka tiko mai dua na lesoni meu qai taura nikua. Au sa vakarau biubiu mai, kaya vei au na Kalou, sega. Taura rawa mada na vakalesu yalo. Baleta e so nanuma ni sa mai lotu ga, sa nomu na bula tawamudu. No. So era na lai kurabui, ka vaqo na Turaga, era na lai kaya vua na Kalou, au dau vakavuvuli ena yacamuni, kitaka na cakacaka mana ena yacamuni, qai kaya o Jisu, lako tani, au sa sega ni kilai iko. Sa dau kitaka na ivalavala ca. Ia vei keda na sa vakabulai rawa mai, da sa mai wele tu i loma oqo. O sa nanuma ga ni o sa lotu, a nomu na bula tawamudu, sega. Na bula o bulataka tiko na sekodi e cavuka kina nomu icegu, ya sara ga o na lai duri kina na mata ni Kalou. A ka bibi gona meda na vakavakarau tiko ga. Tovolea meda lomana vakavinaka na Turaga e loma ni noda matavuvale. Caka tiko na quiet time, marautaki tiko na sokalou vakamatavuvale. Au lako yani na koro sa qiri na lali. Au tu i loma ni valesoqo. Ka ra kaya sara mai vei au, "Qase levu, dua mada ga na masu." Qo a caka tiko na bose vakoro, ra tu i loma ya na turaga, marama. Qai ra vakacavacava tu na bose vakoro na kena carubi tu na gunu yaqona. Na qiri na lali ni cava ya? Ya na masumasu vakamatavuvale. Oi, o kemuni sara ga dodonu mo ni lai cakava na masumasu ni dabe tu qo. O cei qai caka masumasu mai vale? Vaka me dua ga na ka me vakaraitaki ni sa caka. Dua ga na masu, toso tale na gunu yaqona. Au kaya, vakatikitikitaka na tanoa. Dua mada vei keda na sere. Cevu na sere. Qai biuta i ke e dua na vunau balavu. Voleka ni tolu na aua. Au na tiki ni Vola Tabu kece sa tu ga i ke. Sega tale niu qai vaqara na tiki ni Vola Tabu meu vunau kina. Tavulaka tu na ivunau ya, ira e tuba i vale. Tuba i vale, sega ni taki rawa na yaqona. Nikua mo ni qai kila na cava na ca ni vakatulewa me qiri na lali. Ni sa na qai rogo ivunau nikua. A ra lako, so sa ra lai duri tu mai tuba, ra vararai tu mai, ra nanuma, a na tini ga qo qai curu yani. Lako tu ga na ivunau. Keu a sega ni lai vakaitavi tale e dua na vanua, au na vunau tu ya me yacova sara ga ni lala na valesoqo. Au sa na qai biubiu mai, au sava na tanoa ko sa tawa tu ya. Baleta ga niu lai vakaitavi tale e dua na vanua, au sa mani yalana koso kina na noqu ivunau. So e va tu ya, era cakava tu ga me rawa na nodra qaravi Kalou. Ya na ka e kuitataki keni kina na Kalou. E vakacabo isoro, ia caka ga me rawa. Ka e bless-taki noqu yaca kina na Kalou, Epeli. Ena noqu yaca. Au sa vakavinavinaka ni keirau veiyacani. So e yacana tu o Ikapoti, Koliaci, e? Takatia, o Vakaloloma. O kila tiko ni yaca ena donumaki iko tiko, dua na cauravou ni Lau, na yacana o Seva Nalewa. Keitou sotia vata. Seva Nalewa. Rau lako vata yani nona OC, me rau lai lako na bose. Yacana na O group. Escort o Seva Nalewa. Tukuna o OC, o a toka meu taura ga dua na ka na sitoa qo. Lako o OC, on tu ga na idini. Lade o Seva Nalewa ena idabedabe ni draiva, ko sega ni kila na draiva. Veisautaka na qia. Qai lako mai o OC, rau sa regu tu dua na vu ni olive vata kei na nodrau lori. Baleta ni a vodo tiko i loma ya o Seva Nalewa. O cei mada na yacamu o iko? Rau toka rua na friend mai na koro, rau dua na marama ni Ovalau, dua na marama ga ni Verata mai Daviko, na Vunimono. Dua o Yateza, dua o Vinesi Rugua. Rau friend dredre, rau lako vata rau lai savasava, rau lako vata lai caka tavioka, rau dua na ka na nodrau veimositi. Dua na siga sa vakaisaisa toka o Yateza na marama ni Ovalau. Isa, vakananumi nona yaca. Isa, noqu yaca. Sobo noqu yaca tiko beka i vei? Tara yani o Vinesi vei koya. O cei mada na yacamu o iko, Yateza? Yacana ga o Yateza. Kaukauwa ni friend, sega ni kila tu o koya, ni taroga tale tu na yacana, koya ga kila tiko na yacana. Levu ni ka e tu ena nona vakasama. Vakalesuya na yalo ki vua na Kalou. Na tamata lotu kece vaKarisito, cakacaka vinaka se sega ni o cakacaka vinaka, ni o sega ni o vakalesuya na yalo, iko sa dolava vei iko na katuba ni struggle. Rawa ni vakadinadinataka sara tiko ga na gauna oqo. Na taroga, na cava tiko beka e leqa, Turaga? Sa lotu tiko, sa cell tiko, se levu ga na ka e leqa. Something seems to be missing in my life. Na yalo me lesu. Ya na ka o a buli mai kina, o vakalesu yalo vua na Kalou. Tolu na ka e vinakata na Kalou. God, three things God wants. Matai, your time. Kalou sa vinakata sara ga na nomu gauna me vakayagataka kei na vakalesu na yalo. Kena ikarua, your talent. Talenti qori. me lesu kina na yalo vua na Kalou. Kena ikatolu, our treasures, na noda iyau. Qo na ka e vinakata tiko na Kalou. E nona kece na Kalou, solia vei iko, ia vinakata tiko o koya me vakayagataka. Baleta o koya e Kalou yalo, ena sega ni rawa ni tu ga mai lomalagi me cakava na vakalesu yalo ena vuravura vakayago. Koya ena bless-taki iko, me rawa ni o liga ni Kalou, domo ni Kalou. Your time, your talent, and your treasures. Vinakata tiko na Kalou. Tekivu mada ni mataka, vakayagataka mada e 10 na miniti me nona na Kalou ena nomu vakalesuya e dua na yalo. Na yalo ena gauna oqo sa ready. 2000 na yabaki sa oti, kaya o Jisu, sa matua tu na were. Kena vavalagi, the harvest is ripe. Ripe, dreu. Ni dua na ka e dreu, na maqo, e yavalata ga vakalailai na cagi, sa qera na maqo. Sa dreu sara tu ga oqo na yalo. Vakayagataka mada ga e 10 na miniti me nona na Kalou. Vakayagataka na nomu taledi. Na taledi cava, talatala? Na vosa. Levu era galu tu na gauna oqo ka ra sega ni rawa ni vosa. Taledi tu qo mo vosa. Mo tukuni Jisu ga vei ira na tamata. Kena ikarua, na nomu iyau. Dua na tiki ni nomu iyau me vakayagataki na vakalesui ni yalo ki vei Jisu. Sauma kina dua na taxi, lai veisiko vua dua na nomu itokani se dua na nomu matavuvale, me rawa ni vakalesui kina na yalona vua na Kalou. Vakaloloma o Pita ni a lai veisau na nona vakasama ni sa taubale rawa ena dela ni wai. Tukuna o koya, ke o kemuni dina qori, tukuna vei au meu bau yani. O Jisu lako mai, e taubale o koya ena dela ni wai. Na taubale ena dela ni wai ya, sa via tukuna o Jisu, Pita, na ka kece au rawa ni cakava, iko tale ga rawa ni cakava. Kevaka wale ga o in line taki iko kei na noqu vosa. Come, taubale o koya ena dela ni wai. Na gauna e taubale tu kina, qai lako tale mai na experience ni tamata dauqoli, qai raica o koya na tubu mai ni dua na biau. Qai nona vakasama, o na mate qo. Rau dromu vata sara ga na biau e tubu mai ya. Taubale ena dela ni vosa ni Kalou. E dua na ka kaukauwa na evangelism. Na miracle, signs and wonders e lako tu na gauna oqo ka era vakayagataka ga na tamata era tukuni Jisu. Sega ni dua na tiko ena loma ni valenivolavola ni loya rawa ni cakava rawa na signs and wonders. Sega ni dua tiko na palimedi rawa ni cakava rawa na signs and wonders. Dua na italatala mai Australia, koya e tolu nona term ena palimedi mai Australia. Dua tu ga na independent tu ga koya, e koya italatala. Nona qai dau curu tu loma ni palimedi ya, koya ga vata na nona iVola Tabu. Na gauna ga tukuna mai kina o speaker me vosa na turaga, nona duri ga koya, cega sara ga na iVola Tabu, a tavulaka na vunau. Vuvunau tu era kaila mai ira lewe ni palimedi, "Go to your church and preach." Tukuna koya, "This is my church." Palimedi vunau kina o koya. Ia ni lako ga na veidigidigi, wini tu o koya. Dua nona icabecabe. A na ka e tokoni koya tu kina na Kalou. So na post lelevu o vinakata tu ena loma ni nomu vanua ni cakacaka. So na ka lelevu o vinakata ena loma ni nomu vale. Na tiki ni yago o bless-taki vakalevu duadua mai vua na Kalou, sega ni yame, sega ni tukitutu ni vunau, na yavamu. Sa kalougata na yavadra o ira kauta na itukutuku vinaka. Na milioni e tiko e yavamu, na motoka e tiko e yavamu, nomu vale levu e tiko e yavamu, nomu debt free living tiko e yavamu. Go and preach. Vakalesu yalo. A dua na ka na nona dau veivakalougatataki na Kalou vei ira. Sega vakadua ni o rogoca dua na signs and wonders nomu vanua ni cakacaka. Signs and wonders. Sega tale ga ni o rogoca loma ni valenilotu. Na rogoca ga vei ira ra kauta tiko na kosipeli ni Gone Turaga o Jisu Karisito. The power of evangelism. Tukuna tiko vaqo ka na Cakacaka 1:8, "You will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be my witnesses." Na power e nodra ga na witness taki Jisu. Sega ni nodra na tukituki ni vunau, se Serelaka kei na vakalatina, vaKiriki. Vunau dua na qase ni sawa mai koro, mai dua na koro mai Verata. Mai Verata, tiko kina e rua na koro, rau veitabani tiko ga, sawa o Kumi. O Kumi tiko baravi, sawa tiko loma ni vanua. Dua na yanuyanu toka vaqo kai wai, ni o rai toka ga vaqo i Kumi mo rai wai, yacana o Telau. O Telau ga, Viwa, Bau sara. Ya mai Verata. Qai lai vunau na qase ni sawa ya. Qai vunautaka o koya na Cakacaka 27. Nodratou a sotava na uru kilitoni o ratou o Paula. Ka ra qo Cakacaka 28, ni ra sa cabe bula ki vanua, era sa qai kila ni yaca yani na yanuyanu ya o Melita. Qai vunau na qase ni sawa oqo. Ni ra sa yaco bula ki vanua, era sa qai kila ni yaca yani na yanuyanu ya o Melita, na kena vakalatina ko Telau. Ko ni o qitotaka na kosipeli. Baleta na kosipeli na ka dina. Kosipeli na ka mana. Kosipeli e tiko kina na bula. Tiko na power of evangelism. Tovolea mo sa lako nikua. Vanua cava o vakarorogo tiko mai kina, keda na tiko na loma ni vale oqo. Sa vosa tiko mai vei au na Kalou. Levu era sa kauta oti na kequ itukutuku. Era sa moce sara tu ga, au na vakayarayarataki ira yani nikua. Ya na ka au tiko kina nikua. Kalou sa wanonova tiko na nomu bula. Kila tiko o koya na cava a buli iko mai kina, kei na cava me na mai bless-taki iko kina, sa vo ga mo cakava na nomu itavi. Vakalesu yalo ki vua na Kalou. Kemudou na italatala, dou na vakarau tabaki nikua. Dou sega ni tabaki mo dou italatala ni All Nations. Dou na tabaki mo dou italai ni vosa ni Kalou. Dua na ka na nona cavuta o Jisu na Cakacaka 1:8. You will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the end of the earth. Au dua ga na dau basa. Au vuli tu ga vakavo. Sa yaco na koro, lai basa tu me vitu na yabaki. Au qai raica na rarama ni kosipeli. Sa qai kalawa mai vei Jisu. Au kalawa, sa karamacataka sara ga na kauta na kosipeli. Se qai yabaki 15 au solia na noqu bula, 18 sa tekivu lako ena veivakalotutaki. Me yacova tu mai qo se kamikamica tiko ga vei au. Na gauna ga e raica kina na Kalou niu sa toso ya, sa vakavatukana toka o koya na ka e tukuna o koya. Jerusalemi, Jutia, Samaria. Gauna qo sa 73 na matanitu au lakova. Au kila, ke tarogi au ira na vaka PhD, ira na vaka masters e Viti, so se bera mada ga ni 10 na matanitu. Baleta ga niu kauta na kosipeli, qai vakatara o koya meu lakova na veimatanitu qo. Nomu entitle mo wavokita na vuravura, ke sa vakaio ga na yalomu, mo sa vakalesu yalo vua na Kalou. Kalou na vakauti iko na veiyasai vuravura. Ko sega ni via kila vakatagedegede ni nomu vuli, se na cava e tiko vei iko, se na vuvale cava o lako cake mai kina. Koya e kila ga, o koya mo dou qai lako. Na tekivu i Samaria, Jutia, yacova na iyalayala kei vuravura. E so a cawiri tiko ga i Jerusalemi, a yaco mai na kaci. Sega ni qai dua na vanua toso rawa kina. Kalou ena bless-taki iko. So na macawa mai qo sa na tadola na katuba ni lako na veiyasai vuravura. O na lakova na veiyasai vuravura. Keirau vakasigalevu tiko nikua kei Vunivola Levu. Dua na ka na kakana mai Kadavu. Sa keitou soro tale. Kena veimataqali kakana. Au vaqo vei Vunivola Levu, weka, o Jisu gona qo. Ke me sega ni daru kauta na itukutuku vinaka kei Jisu, o cei via qaravi kedaru tu? Daru na takoso ira ya, na taro, o cei na tamata lako tu ya? Iko sega. Daru lako mai, vakarautaka na rumu me daru moce kina. Qai daru yadra mai, sa vakarau tu na ti, na keke kei na veimataqali. Na kakana sa sega ni caka rawa. Se bera ni o tovolea kece na veimataqali kakana sa sinai na ketemu. O koya gona vei Vunivola Levu, qo gona o Jisu. Jisu. Na gauna da sa lako kina, na Kalou ena bless-taki iko. Na favour-taki iko tale ga vakavinaka. Keitou tiko mai Kadavu sa qiri mai vei Meme. Meme, o Vunivola Levu me keirau na lako vata yani. Dou taroga na waqavuka me vuka yani kina. Au sega ni vinakata me vodo waqa tale yani. Ke sega ni vuka vata kei au nikua, dou cakava na waqavuka ni mataka me vuka yani. Kua ga ni qai vodo waqa tale yani o Vunivola Levu. Se vatu ga me qai saga o Meme me raici talatala au tiko baleta me caka na vodovodo. Dua ga na vei ira na marama e tu i valekura ya. Sa tukuna tale mai. Sa bukutaki na nona tikite, sa saumi oti tale ga, drau sa na vuka vata. Ira ga na veiqaravi tu i valekura. Sega ni kila ni dua na marama vakabisinisi. Vasitoa levu tu mai Kadavu. Loma ga ni 3 ga na sekodi. Au kaya, weka, daru sa na vuka vata ni mataka. Ya o Jisu. Me cakava na cakacaka. Sa qiri tale mai vei Meme, Meme sa rauta. Sa saumi na ivodovodo. Au sa tukuna vei Misa, nomu vinakata tale me tou vuka vata vei Mesa. Au qase qo i muri yani. Au sa lako mai, dou raica vakavinaka tiko na gone qo. O ira na lewe ni noqu timi ni media. Dou maroroi koya vakavinaka. Me qai lako yani na gauna sa via lako yani kina. Au kila sa na vakarorogo tale tiko mai o Mesa. Keitou lai tu vata tu ga na otela. Se macala se na tiko beka na otela o Mesa se tou sa kauti koya tale dua na bure ni vulagi. Dua na siga ratou qiri mai na tai levu mai Merika. Au via talanoa tu mada ga me rawa ni vauqeti iko. Talatala, keimami na tai levu ena host iko ena Fiji Day i Merika. Ia cava? Keitou sa veitalanoa me dua ga na italatala kai Tailevu me na mai vunau na Fiji Day. Keitou sa mani vakasamataki kemuni. Tiko nomuni visa? Io, io, multiple visa tiko Merika, 10 na yabaki. Keitou sa na sauma nomuni vodovodo, mo ni mai vunau. Sa donu. Tou sauma noqu vodovodo, business class yani, business class mai. Au yaco yani Merika, sa lako au kau na dua na five star hotel. Oti ya sa gauna ni lotu, au lako ga na Vakarauwai, au lai lesu tale mai na Moniti. Siga Tabu, au vunau ena 40 ga na miniti. 40 na miniti, taro bula, soli bula ira na tu i loma ya. Solia vua dua na turaga e tiko i kea me tinia na lotu. Au sa lako mai na hotel, au sa lako mai tu, me sa qai tukuna dua na turaga, da solia mada dua na isau ni drega kei na italatala. Au sa tiko na hotel, sa lako yani o koya, qori na kemuni isau ni drega. Au wilika na isau ni drega ya, 27,000. Na isau ga ni tukuni Jisu ena 40 na miniti. Business class yani, business class mai. Moce na five star hotel, 27,000. Au sa kaya, ke saumi kece i ke na drega, au na kana drega tu yacova ni sa lesu mai o Jisu. Au sa vodo mai, meu sa lako mai na airport, walu tale na katu lelevu sa vodo vata mai kei au. Ratou lai sauma tale na excess ni sa sivia na bibi, na isau ga ni 40 ga na miniti noqu kauta na kosipeli. Lako ga mai ya, mai veisautaka 42,000, renovate kina neitou vale mai Raiwasa. Na isau ga ni 40 na miniti. A bau sau levu dina. E so, sega mada ga ni dua na M-PAiSA, M-PAiSA teke yani vua. M-PAiSA yani vua, vaka, dua beka, ni sa lako na rorogo ni message. Ei, dua beka sa M-PAiSA mai. E levu vaqo. E tukuni tiko ga mai na ad qoka. Nomu data rawa ni vakalevutaki ke. Sega ni dua na ilavo. Baleta na M-PAiSA, nodra ga ira na lako. Au rawa ni talanoataka vei iko e milioni na italanoa, baleta sa 50 na yabaki noqu lako vata kei Jisu. Sa sau levu dina na tukuni Jisu. Au taroga e dua na turaga ni Gau. Dua na sere e bulia o koya. Seru. Ko dau liuliu ni sere tiko mai Qauia. Na sere e bulia o koya, au ni uli rogoca na sere, au sa tagi sara ga. Qai keirau sota na ilakolako, au lako tiko meu lai veivakalotutaki i Bua, ratou tale ga, ratou lako me ratou lai lagasere ena dola ni valenilotu nei talatala Lasaro. Keitou vodo vata na waqa, Keitou lai sai tiko na bua, au qai taroga koya, Mata, dua na sere au rogoca ni a bulia. Qai kaya o koya vei au, isa, Mata, na sere qori au bulia na loma ni ICU. Ni sa ratou kaya vei au na vuniwai, au sa tauvimate, au sa na sega ni qai bula. Au qai tukuna vua na Kalou, Turaga, mai na gauna ni noqu cauravou yacova oqo, au dau bulia tu na sere me vakacerecerei kina na yacamuni. Au kauta na matasere lelevu na koniferedi meu seretaka ga kina na yacamuni. Levu na yalo era vakabulai na qaqa ni sere ni a vakayagataki au kina meu lagata, mera vakabulai kina. Udolu na yalo. Au sa via tukuna ga vei kemuni e dua na itukutuku. Ni vakabulai au. Qai vakabulai koya o Jisu. Na gauna sa bula kina na loma ni ICU ga ya, qai vola kina o koya e dua na sere, sega ni ka wale na muri Jisu. O, na sere ya. Au qera na wai ni mataqu. E dina. Sega ni ka wale na muri Jisu. Ia na cava na muri Jisu? Koya sega ni dua na gauna ni nona cegu. Koya qai kaya o koya, au laiva vei kemudou na ivakarau. Sega ni kaya o koya, muria noqu vosa, se muria noqu rai. Dou muria na mawe ni yavaqu. Kena ibalebale e dua na bula ni toso. Vaqarai na yalo mera lesu vei Jisu. Vinakata me sa cava nikua na nomu struggle, tekivu tale ga nikua na nomu vaqara yalo me lesu vua na Kalou. Vinakata mo bulabula vinaka. Au sa tukuna vei au vuniwai paralase, a cava nomu mate, qai failure. Baleta ni tiko vei au na yalo ni vaqara yalo me lesu vei Jisu. Ya na ka e fail kina na paralase. Au tamata bulabula vinaka. Au sa vakamasuti iko ena yaca i Jisu. This is very urgent. Baleta au sa lako tiko mai meu mai study. E kaya vei au na Kalou, sega. Taura mada na lesoni ni vakalesu yalo. Baleta lelevu au na vakayarayarataki ira nikua na nodra vakalougatataki e tiko kei na vakalesui na yalo ki vua na Kalou. Sega ni noda responsibility mo kauti ira mai vei Jisu. No. It is not our responsibility to bring all people to Christ, but bring Christ to the people. Kauti Karisito ga vei ira na tamata. Ko sa tiko kauti ira mai. Kua ni ko so me saga me ra lako sara mai valenilotu, qai vakaraitaka iko sa mission. No, no. Kauti Jisu ga vei ira. Me ra kilai Jisu. Ena qai cakacakataki koya mai o koya na nona lako mai valenilotu. Nikua, au kila ni na levu na blessing ena cakava kina na noqu bula na Kalou. Baleta levu mai Kadavu vakalesuya na yalodra vua na Kalou. Bogi ni Vakaraubuka, dua na iwase levu ni yalo era lesu vei Jisu. Siga Vakarauwai na bogi, dua na levu na lesu ni yalo vei Jisu. Ira ga sotavi au ena veivanua, au sa vakalesui ira ki vua na Kalou. Levu na kavoro ni matavuvale a vakavinakataka o Jisu. Baleta au tukuni Jisu vei ira. Sega ni rawa ni o na vakalecalecava na ka a buli iko mai kina na Kalou. The Great Commission, tukuna o koya, koya mo dou qai lako vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. The church is a training ground for battle against the forces of evil, not just a refuge from the storm, or refuge from the storm of life. Na valenilotu e sega ni vanua me da lai vakaruruga kina. Dua na cava dredre na valenilotu, na vanua e vinakata na Kalou me ra lesu kina na yalo ki vei Jisu, me ra lako vua na Kalou. Vakalesu yalo, dua na ka bibi ya me da vakalesui tiko na yalo vua na Kalou. Sa vakarau cava, the church is a training ground for battle against the forces of evil. Training ground ga. Sega ni vanua me ra lai vakarurutu kina o ira na leqa. Tamata train-taki me kauta na itukutuku vinaka. Vakalomana vakavinaka na Kalou. Kakua ni o rebuke-taka na butobuto ni tiko ga vei iko na rarama. You are the light of the world. So sa oca ga na cemuri buto. Levu na kena veimataqali cemuri buto sa lako tu qo. Jericho March. Kena veimataqali. Vaka me ra raica mai na tamata me rairai lewe cecere tu na ka o vakacakava tu. E ga. Onotaka ga na cina. Kakua ni cemuria na buto. Onotaka ga na cina, ena cemuria na buto. Tukuna tiko na iVola Tabu. Ni cilava na butobuto na rarama, na butobuto ena sega ni kunea. When the light shines into darkness, the darkness cannot comprehend it. Na vosa qo na comprehend it, ni sa lako yani na rarama, sega ni dua tale na vanua e tatakubi kina na buto me rawa ni rau veicoqacoqa. Sa yali ga. O iko na rarama kei vuravura. Kua ni vakalusi gauna ena cemuri buto. Vaqara ga na rarama, toso. A vakarau cava na lesoni qo? Au kila ni Kalou e kacivi keda mai meda vakalesu yalo. How to lead someone to the Lord. Liutaka e dua ki vua na Kalou. Setaki Jisu ki vua na Kalou. Au cici sobu tiko na keitou lai reguregu i Ba na siga Vukelulu. Oti ya, au sa lako mai, mai moce na Mekiwa i Nadi. Mataka lailai au sa lako. Cici yani levu ra ke tataro tu, au sega ni via kele. Au yaco yani na Botini, tataro tu e dua na cauravou. Au sa cici pasitaki koya na vica, 20 beka na mita. Sa qai vosa na Turaga vei au, vavodoka na cauravou ya. Kele o yau, wavoki tale. Lako yani lai kele yasana, vodo. Dabe toka ga i muri o koya, koya sega ni kilai au. Au kila tiko ni sega ni kilai au baleta ni na gauna keirau veitalanoa tiko kina, sega vakadua ni cavuta mai o koya na italatala. Au sa mani lako tiko ga. A tekivu sara meu wasei Jisu. Wasei Jisu, lako tiko na veiwasei qoka. Au raica kina iloilo, au raica ni sa tekivu gusu wainimata o koya. A qai tukuna mai o koya na italatala, au tiko mai Australia. Au vakamatavuvale, dua ga na luvequ. Dua na ka levu na ka e vaka, e solia tu vei au na noqu cakacaka. Au vakila tiko e yaloqu ni dua na ka e yali tiko. Na gauna o ni sa veiwasei tiko kina qo, au sa qai kila na cava au mai cakava e Viti. Au sa marautaka sara ga na itukutuku ni tukuna tiko. Sa na tekivu sara ga nikua meu sa na lako vata kei Jisu. Kele o yau, dua neirau masu ni vakatutusa, au tukuna vei koya, na Kalou ena qai lai laveti iko cake sara ni o sa tekivu qo mo qarava na Kalou. Lako ga nikua drau veitalanoa vakaveiwatini, tekivu sara ga nikua me sa dua na nomudou gauna vata kei na Kalou ena loma ni matavuvale, na yakavi kei na mataka lailai. Biuti koya sara vakadua ena loma ni taoni Suva. Na mataka lailai, baleta au dodonu meu vodo waqa vata i Vunivola Levu. Au sa mani tukuni yani vei au na bogi ni Siga Lotulevu, sa dua na noqu dabedabe ena waqavuka meu na vuka na mataka na ni Vakaraubuka. Oti noqu masumasu na 4 na mataka lailai, au sa cici mai meu rawa ni taimitaka mai na waqavuka. Cici tiko mai ya, mai yaco mai vei McDonald's me dua vei au na biloti. Au sa raica ni sa kauta totolo mai, ni kacivaki mai na naba, au sa lai kauta mai, mai dabe, au masu. Au raica ni sa cau ira tiko dua na gone yalewa, via vosa, mani sidrawa. Au sa mani tekivu na yau na veitalanoa. Yalewa, God bless you. Vakacava, dua na leqa? Sa tasova sara ga i kea na wainimata. Mai, mai. O yau dodonu meu vodo na waqa. Qai veisau, vasauri. Mani dua noqu idabedabe na waqavuka. Au kila ni sega ni baleta noqu lako i Kadavu na waqavuka. Baleti iko. Daru mai sota nikua. Sa tasova ga na wainimata. Ni qai talanoataka o koya na nona dredre. Sa bau dredre vakadomobula sara ga. Vakayago. Au sa qai kaya vei koya, yalewa, kila ni nodaru masu ga nikua, ni solia na nomu bula vei Jisu, nikua tale ga sa na sotavi iko na Turaga. Keirau masu, solia na nona bula, au masulaki koya. Se tiko ga mai Kadavu na yakavi, sa qiri yani na gone yalewa oqo, sa walia kece vakadua na Kalou na nona leqa. Dua na ka na noqu marau. Dua na ka na noqu marau. Ni sa veisotavi na Kalou na nona bula. Ia au kila tiko ni dua na vanua qoka ena dua kina na refund ena biuta na Kalou ki na noqu bula, baleta niu a ligana me vakalesuya. Na gone yalewa ya sa tiko sara ga o koya na ivatagedegede me commit suicide. Qai takoso na Kalou. Au vakavinavinakataki Jisu kina. Veika e cakava, rawa ni vakayagataka tiko noqu bula. Na Kalou na vakayagataka tale ga nomu bula. But you have to make a quality decision this afternoon. Au kila ni gauna o vakatavuvuli tiko yani kina, na Yalo Tabu ni Kalou sa yavala tiko e yalomu. A tukuna tiko vei iko, iko dina kacivi mai. Vei kemuni na lelevu ni tiko nikua, na Kalou sa vakayagataki iko oti. O sa vakila tale ga na cava na blessing kei na katuba e doladola vei iko na Kalou. E sa tekivu me mai wele na nomu bula. Sega ni baleta ni o turaga marama ca, na sign ga ni nona lesu mai o Jisu, na batabata ni loloma. O sa mai tiko i kea, ia na God loves you. Ena ka e talai au mai kina nikua, meu mai tukuna vei iko. Tiko na nomu assignment. Baleta na nona matanitu na Kalou. Dou lako cake mai na worship team. Au na sega ni vakacalakataka na yau oqo. Baleta au kila na Kalou e kacivi iko. So na marama, you going through battles of life. Yavavala ni vuvale. Sa tu na duidui, a sega ni macala. Wali vakacava. Baleta ga ni o sega ni o cakava na ka e kacivi iko kina na Kalou. So vakila na bula dravudravua. Gauna o tara kina dua na ilavo levu, yali vakasauri. Baleta ni o sega ni cakava na assignment kacivi iko mai kina na Kalou ena vuravura oqo. So vakatataro tiko na cava beka au rawa ni cakava. Nanuma tiko mo lako i valagi. Ke o lako i valagi, se o lako sara na vula, na sega ni o na donumaka vakadua na vinaka, vakavo mo vakaio ga. Loma ni bai ni nona butobuto o Aisea, tukuna o koya, au tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Bula vata kei ira tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Qai rogoca o koya na kaci, tukuna o koya, au qo, ni talai au. Sa tekivu sara ga me sovaraka na Kalou na veika vivinaka vei Aisea. Na itukutuku qo kau a sega ni vakavakarau mai kina. Na Kalou ga sa tukuna vei au na ka era calata tiko kina, na katuba au dolava, na ka e tatasogosogo kina na veika vivinaka. Baleta era buli mai me ra mai dewadewa ni nodra bula na tamata, nodra vakabulai me ra lesu mai vei au. Ni lalaga na sere qoka, au na veisureti. Baleta au sa raica tu qo na iserau ni Kalou. Ni mataka ga sa na tekivu na Kalou ki na nomu bula. Lako mai. Me cabora lesu tale na nomu bula vua na Kalou. Laga dua na sere worship team. Kalou sega ni kauti iko mai vakacalaka. Oh, to be his hands extended. Nikua sa na sogo kina na katuba ni vakaloloma. Reaching out. Nikua, God is a God of restoration. God will restore back to you what the devil stolen from your life. Let me Say yes to the calling. Let me touch Jesus. Lako mai vei Jisu. Vakayagataka na nomu bula. So that others may know and be blessed. Meu liga, meu liga ni Turaga. Lako mai vei Jisu, lako mai. Se o lewe ni lotu qo, se sega, na Kalou e vakayarayarataki iko mai. Vica vata na udolu na yalo sa kauta i eli o Setani. Baleta na nomu sega ni o vakaio. Kalou na vakalesuya kece tale mai na veika vivinaka sa yali. God is a God of restoration. Nomu matavuvale, Qo na yabaki ni nomu tuku ni yalo. Nomu cavukalawa mai nikua. O sa vakaio vua na Kalou me dolavi lomalagi. Me sa cakava na ka vivinaka o dau tagica tu vua. Kakua ni wele. Eda tamata kacivi kece. Eda vakalesuya na yalo vei Jisu. Kakua ni o beitaki iko. We are all sinners. And we are running short of the glory of God. But today is a new day. Yesterday is gone. Today is a new day. It's a history. Yesterday is history. Na ka kece o vakacalakataka sa history. Ia daru marau ni daru se bula tiko. Sa vosa tale vei kedaru na Kalou. Laga tale e dua na sere ni bera niu masu. Naka Jisu. Noqu Kalou, au sa soro. O na cava duri tu kina? Sa raica iko, laveta cake na ligamu vei Jisu. Use me, vakayagataki au. Mercy. Vinaka Turaga, vinaka. Au raica na iserau ni Kalou. Sa tekivu me serauni iko. Ena yakavi, your life will never be the same again. God will totally change your life tonight. He will open the door. No one will shut. Turaga, noqu gadreva meu vuabale ka vuataka na nomuni vosa, Jisu. Au gadreva na nomuni serau. Vakadua tale, vakadua tale. Sega tale ga ni dua. Ena sega ni bless-taka na Kalou. Noqu gadreva meu vuabale ka vuataka na nomuni vosa, Jisu. Keimami kila ni oni vosa dina vei keimami. Keimami dau weletaka na neimami bula ni oni kacivi keimami dina tiko. Ka keimami sega ni vakayagataki keimami ena neimami sa kauwai tu ga ena ka e vuravura oqo. Ni oni sa dolava na matai keimami edaidai me keimami raica ni sa voleka dina na siga ni nomuni lesu mai. Udolu na yalo e Viti era sa lesu, era lako tiko i eli. Baleta ni keimami sega ni cavu-kalawa me keimami tukuna. Ni a kaya me na tukuni vakacava kevaka e sega ni dua e lako. Nikua Turaga keimami sa vakaio me keimami lako, me keimami tukuni kemuni. Turaga, au sa raica na lomalagi tadola. Sega ni dua vei ira na lako mai vei kemuni edaidai sega ni na qai tukuni yalo. Era na tukuni yalotaka kece na ka lelevu ni sa na cakava. Nodra sa vakaio me ra vakalesuya na yalo vei kemuni. Ni valuta na nodra ivalu sa nodra nomuni qaqa. Colata nodra icolacola sa nodra nomuni vakacegu. Era sa na raici kemuni ena veisiga baleta ni a kaya, mo dou kila niu na tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga ni nomudou bula, yacova na ivakataotioti kei vuravura. Solia vei ira na yalo e tiko vei kemuni. Ni vakamalumalumutaki kemuni, ni kauta vei kemuni na itovo ni tamata dauveiqaravi. Ni sa talairawarawa ni mate, ni mate ena kauveilatai, e solia kina vei kemuni na Tamamuni e dua na yaca me uasivia na yaca kece ga e kilai rawa. Na yacamuni Jisu me tekiduru kina na duru kece ga. Vakatusa na yame kece ga ni oni Turaga duadua Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, nodra ilakolako na luvemuni ena vaqara yalo, ena tekiduru o Setani kei na veitevoro kece ga. Ena tekiduru na butobuto, era na cina ena vanua e buto, era na masima na vanua e sega kina na tuituina, era na kauta na bula na vanua e tu kina na mate. Oni na vakalevutaka Turaga na nomuni veitokoni ki na nodra bula, nodra vanua ni cakacaka, nodra kawa kei na nodra veimataka, nodra ivurevure ni bula, me ra kila Turaga ni sau levu na kena vakalesuya e dua na yalo ki vei kemuni. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale. Na mataka edaidai sa tekivu sara na vakalesu yalo ki vei Jisu. Dua na kaukauwa e tukuna o Paula. Niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu. Ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Me ra vakabulai kina ira sa vakabauta. Ni o sega ni o madua, e release-taka vei iko na Kalou e dua na mataqali kaukauwa. Vakalougatataki iko kina. Au kila ni sa na rauti keda beka ga oya. Au na qai vunau ga vei keda. Ni sa cava na veitabaki. Tu na lesoni au vakavakarau mai kina. Ia na Kalou dina ga. Noda Kalou e kila koya na cava me noda ena yakavi edaidai. Laga vei keda na sere. Au sa solia tiko na gauna oqo vei iratou na dau ni veiqaravi. Au na cakacaka tiko ga e cava na lesu mai. Sega ni dua na ka ena taravi au. Na mataqu sa raica tu na isala vakatui. Au na cakacaka tiko ga ki vei Jisu. Au na cakacaka. Au na cakacaka tiko ga e cava na lesu mai. Sega ni dua na ka me na taravi au. Na mataqu sa raica tu na isala vakatui. Au na cakacaka tiko ga ki vei Jisu. Au na yalodina. Au na yalodina tiko ga me yacova na lesu mai. Sega ni dua na ka me na taravi au. Na mataqu sa raica tu na isala vakatui. Yalodina. Au na yalodina tiko ga ki vei Jisu. Au na yalodina. Au na yalodina tiko ga me yacova na lesu mai. Sega ni dua na ka me na taravi au. Na mataqu sa raica tu na isala vakatui. Au na yalodina tiko ga ki vei Jisu. Io, solia, solia. Solia, solia vei au. Ulu ni vanua toso mai vei au. Ko na talaraki, ravuraki, mo dramudramui ki takali. Na noqu Kalou e rawata ka se vakatulewa tu ga. Ulu ni vanua mo na toso, toso ga. Solia, solia. Solia, solia vei au. Ulu ni vanua toso mai vei au. Ko na talaraki, ravuraki, mo dramudramui ki takali. Na noqu Kalou e rawata ka se vakatulewa tu ga. Ulu ni vanua mo na toso, toso ga. Solia, solia. Solia, solia vei au. Ulu ni vanua toso mai vei au. Ko na talaraki, ravuraki, mo dramudramui ki takali. Na noqu Kalou e rawata ka se vakatulewa tu ga. Ulu ni vanua mo na toso, toso ga. Ulu ni vanua. Ulu ni vanua mo na toso, toso ga. Ulu ni vanua. Ulu ni vanua mo na toso, toso ga. Haleluya, haleluya, haleluya. Dou vakavinavinaka tiko vua na Kalou na yakavi ni siga vinaka nikua. Duavata tiko na nona qaqa ni sere. Solia na ulu ni vanua, na ulu ni vanua ena toso ena gauna vinaka oqo. Dou vakasausautaka tale vakadua.